Woi, ini fakta medis paling gila yang pernah ada. Lu percaya nggak? Zaman dulu, dokter ngasih narkoba buat obat bayi. Sumpah ini beneran. Bayangin, pabrik Bayer terang-terangan jual heroin sebagai obat batuk yang katanya aman buat anak kecil. Gila kan? Butuh 12 tahun baru mereka sadar kalau itu racun. Akhirnya, rumah sakit penuh sama bayi dan orang dewasa yang sakau gara-gara resep resmi dokter. Sains zaman dulu emang kacau balau. Ngeri banget kan? Menurut lu, obat apa sekarang yang sebenarnya bahaya tapi kita belum tahu? Coba tebak di komen.